Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Darwin, manipod ijay Bulacan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad na klangan itinagan a Darwin. Tubo ak iti Ilocos Norte, ngam dito'y kamin Bulacan nga nanaed. Dito'y ngamin tayan ti trabaho day di tatang, idi si bibiyag pay. Kat dito'y akmatan ang nakabiro iti trabaho, apaman ang nakalpasak iti kolehyo. Pasarayag bakasyon kami iji Ilocos Norte no da okasyon, taada ijay amin nakakabsat day di tatang, kastamoten dagiti kakabsat ni nanang. Daytoy a drama ti kanayon da adenggan iti lugar mi a nagtaudan mi. Iso nga idinasarakan mi daytoy YouTube channel yo, agdengdengeg kami na kanayon nga uray adda kami ditoy Bulacan. Umdas nga minan daytoy amang linglingay kaninanang lumapanak ag trabaho ket agbati iti balay mi. Ket uray siya, maliwliwa akmot nga agdengdengeg tunggal awan sarat ko iti trabaho. Kung nakididamo no ang patingga aklaangan iti panagdengdengeg ko. Ngam ingkad den ko apay drama motipadas kumanang, taam mo ka makaibati daytoy iti adal kadagiti dumdumngeg. Nang runa dagiti baro, apadak nga aging ga itaket agbirbirok pay lang iti agbalin akatakunay nayda iti biyag. Sapay ko mga rudmanang, tamapili ama idrama. Rugyak nga ruden, ti agsalaysay.
Unay mo't daitan akinataraki anak ko. Ha? Nagbanglo ka pa'y unay. Mapan ka kadimang opisina, wano mapan ka agaram. Agpada nanang. Apay, mabalin ayamot apaggindan at di panagaram kan panagtrabaho. Awan tumot bilib yung kanyak nanang. Mabalin. Ken masapol ang nataragi ka na yun ti anak yaw. Kasano makabiro ka kitibak ng asawa ngay no jak agpagwapaw. Ay na anak ko, nagambisyon ka manan ako nak. Ha? No talaga kayat mo ti bumaknang. Agsalukag ka. Saan na day ta kinagwapaw ti pagkarkarit mo. Di kay ka din kumuntra nanang. Diskarte ti masapol ita panawin. No kayat mo ti bumaknang. Amom anak ko, day ta ugalim ti baliwam. No kayat mo anasaya at ti maasawam. At dadagiti babae abaknang kunak man laangan. Nga uray na kurapay ti maasawa da, basta nasingpot kan nagagat, kaya't na napagyasawaan. Apay, naalas ayamot ti ugalik nanang. Baliwam ti kinamata pobrem. Di ka pa'y labing maknang, ngam di mon kaya ti tumulong iti padam at tao, nang runa kadagiti agkasapulan. Nanang, agtrabaho damot saan na day ta dumaw dawat lang iti tulong tamuda. Sadot dakit di At dadagiti nagagatan ako ngam saan da na paraburan iti napintas agasat. Isong agkurkurang lata para iti pagkasapulan da ti matmat gadanda. Dagita ti rumbeng ang matulungan. Basta, un-una agpay mo ti bagik ang bisuda nanang. Naglayang dakit din. Siyak tagbambanaw, dawatin dalaan. Saan, nanang? Morning, Leia. Flowers for you. Good morning. Apay dagiti asabong. Awan mo't amo ka okasyon Kasla ka na nga daw okasyon tunggal makit-kita ka, Leia. Puminta sa Dagos taal daw ko tunggal sikat umuna ang makita dito office. Bolero ka talaga. Anyway, agyaman ang kadagiti a flowers. Naimbaglayan ka na gustuhan. Agpaay kumalita ng inspirasyon mo at agmalmalim ang panagtrabaho. Sure, apay kit din na saan. Sige, mapankan iti department mo. Ang mga si kalaangan ti awan ijay. Okay lang, Leia. Tinapatid. Nakita ka nga muna sakbay amang rugi ang nagtrabaho. At least, inspirado ako nagtrabaho iti agmalmalim. Sika talaga. Sige, mapankakit din. Tamang rugi tayo nagtrabaho. Flowers in the morning. Asino Poncio Pilato tinangtad kadagita flowers, girl? Asino pa'y kuma? Dini Darwin? Ay, char! Kunakon kat. Talaga kurso na kadadya gwapo. Bayang kadilatan. Makitak matakas lang na singpet. Kita girl. Masapol akilati sa mga naimbag tagmali na boyfriend mo. Ang mga natikinabak ng mula ang taalmanin na karkar. Iso nga rod nga awan pa'y napilik, friend. Si Kantomat ngamin. Apay kay kahit mo tagtrabaho iti sa bali a kumpanya. Ngamitayan dagiti negosyo yun. Bayan na kadilatan. Padasot mo tatyag ba rin nga ordinary employee? Ay, makamo ka man laang yan. Naimbag ata pinalubusan na kanipa pa mga agtrabaho iti sa bali a kumpanya. Idinto ta si kakumati boss iti ayan dagiti business yo. Amo mata ni Papa.
Saan akas na dagiti daduma, apor ke addaan kat sabali ti ugali na. Nasingpot ni Papa, nang runa kadagiti awanan. Pudno dayta kinunam. Ang ti point ko dito ay, basta kilati sa mga naimbag dayta alalaki, my friend. Ti trabahom iha. Okay mat Papa, agin enjoy ya. Nasaya at magnukas talay. Amo, no kaya't mo tiyararamidam. Talagang ag-enjoy ka nga oray kasano ka rin ka. Kumusta mat dagiti negosyo, Papa? Okay, Martiha. Nanayas ti taray ka. Gaputa na laing dagiti dinutukak at tao ang mga baton. Nasingpat ka ngamin kadagiti empleyadong Papa. Iso asay-sayatan damot ti trabaho da. Masapol nga amo tayo ti makibagay kadagiti empleyado, Leia. Tapos na mapukaw ti panagraam da kada tayo. Kan kasi tinapunamon, ang trabaho da itinasayaan. Ay, kasano nga taaya, ti makabirok iti lalaki akaskan ka, Papa. Oh, come on. Basta tilaglagi po, iha. Uray saan anabak ng tilalaki nga ayatam, basta amuna ka nga ipatag. Kana muna raaman ti pakaikamangan na. Kastamot kan ti sabali at tao. Kana kagat nagtrabaho. Perfect daytan, iha. Diyak ang pilit ang balin nga asawa, manak. Sikat ang pili, kasi kati makidun na. Saan kat asya? Si mangkot nanang, nagkapanyaya. Di kayo mo't nadano dito balay. Kalpasan ngamin ang nagluto napanak iti ayan da uncle mo at Evan. Napan ko maninikan iti si Daunda. Anya? Ni, ang panginganikan nyo iti si Daunda. Ang damo dalit anak na nga trabaho na. Sa bali lang tamad niya ititod anak ko. Kanayon damot amang ti kumpurmi ka data. Saan tayo mo takap-kapin ano dagiti atat tao, nanang? Uray bay. Saan dan asab sa bali? Ta nasingad agayim day di tatang mo ni uncle mo at Evan. Ay. Kana, anya la unay ayat ti pakasikuram anak ko. Masurunak namin iti kasta. Inton kwan, nagadun to manan ti kidawon da kada tayo. Kada kayo. Kas idi kalabos. Da kayo pa ito utangan da. Amuda mo't asyak trabaho para kadata. Naimbag lang na tabinayadan na mutla adagos. Ngaminton maminsan, di tanton pautangan pa ida. Amumait nga da nagsakit nga anak ni uncle mo at Evan. Iso nakabulod na iti kwarta anak ko. Saan aman ang gundaway na kita tao? Amumot na ita. Wayne, amok na ita. Ang okay ko malaag nung nakaasawa ako man itibak nang tadan ipautang ko kadakwada. Hanggang na itatasaan pa awat ti maitad ko nagkasapulan da pa Talaga pandagam ti pan nakaasawa may tibak nang anak ko. Sapay ko mga road, tama ikagumaam ang matungpal day tanga arapaap mo. Uy, nanang, siya pwede ko nayaw. Bumak na ngaktaon, apaman ang makaasawa ak itibak nang.
talaga ti bumaknang manang Emmy. Iso nga us-usarat ti kinataer ko, barang makabiro kak itibak ng ababae ama asawak. Pudno nga da na talaga da trabaho, ngam apag-usto laang kada kami kaninanang ti matmat gadak. Babalawan na kunay ti inak, iti kasday nga arapaap kumanang. Ngam intagbat ko iti bato, ano saan abak nang ti maasawak, aglaklakayak laangan abaro. Ti may sapay nga ugali kasaan akayat ni nanang, ket ti kinamata pobre. Iso asang kaibagan ni nanang, asa anak kanupay abimmak nang, ngam nangaton ti purwa. Ket iti na minsan, awis kong agpasyarta diti parke, kalpasan ti trabaho tayo. Kaya't kumat ngamin ti makaaliwaksay, kalpasan ti trabaho. Makabanlog mat ngamin ti ang trabaho nga agmalmalam. Puno day ta. Kaya't ka kami namamamo na imbag, isong inawis ka dito eh. Kasta ka di? Sa bagay, nabayag tamat basitan nga katrabahuan. Di tapay nakabagis istorya ora iti na minsan lang. Huwag nga ron. Kumusta mo ti pamilya, Leia? Doa kami laangan ka ni Papa. Nasapa kami na pimusay day di Mama. Ubingak pa'y idinagsakit. Kasta ka di? Anyam tararamidan ita ni Papang? Adamat negosyo ti pamilya mi ngay matmatunan na. Baknang kayong orad no kasta. Naibag man tagtrabaho kalata. Kat adamat gaya man negosyo ako na. Kaya't kumata mapadasan ti agtrabaho iti sa bali. Jay, agbalin nga ordinary employee. Nagsayat matanti kasta ka panunutam, Leia. No sa bali lang na ita. Saan nga agtrabaho? Taadaan damot tan. Ti kinabak ng tinaganak, saan a kinabak ng ti anak. Masapon nga agsalukag mat para iti masakbayan na. Hanggang sa bali ti kasom, tamay sa kamat gaya may eredera. Ay na, naggasatan ti lalaki nga ayatom, Leia. Diyak pang panunutan ti kasasaad mi ti biyag. Kaya't ko ti agaramid iti sa bali alubong ko, asaan nga agsamakad iti kinabak ng dagiti dadakkel ko. Sa bagay, nasaya at dahi ka panunutam. Ni, ang mga numabisin ka. Mapantalangan mga iti may sa restaurant. Sige, total. Adamot di lugan ko nga usaron ta. Okay. Pasensya kan, Leia, ha? Tawan mo't ngamin lugan ko, akaskan ka. Sana problema day ta. Ala, mapanta nga ro doon mga iti restaurant. Leia. Mabitlaan. Maasyanak namin iti ubing nga adda iti Ruardo restaurant. Itay pa'y ako mitkita dito eh. Amangan numabisin. Dahil dyan ubing. Baybayam dahil dyan. Ayan ngamin dagiti datakil na Ape baybayan dat anak dang agwalang-walang. Ngam kaasi matubing. Leia, amangan sindikato dahil ta. Ito di mo ni kaskaso. Tininasayat, mga takit din. Lumamiis ton to order ta. Alan, mangan kan, Leia.
When friend, inawis na kagpasyar kalpasan ti trabaho. Sa kami na panangan iti may sa restaurant. Oh, kat kumusta ngay? Ba't na siya lalaki? Ada ka din na paliin mo kan kuwana? Nasingpat mat ni Darwin. Naasikaso. Adda nadlaw ko akababalin na. Ha? Anya nga dito, friend? Kaslaawan asin na kadagiti na kurapay. Ha? Apahan ako ng tikas talaya. Adda kami nakita ka ubing itirwar ti restaurant. Madlaw nga agpalpalama. Ikak ko maitikanan na ng madimot ni Darwin. Anya? Di man lang asi iti ubing? Amangan ka no nga no sindikato dayjay. Kat us-usaran dala ang dayjay nga ubing. Sabagay. Adamot punto na, girl. Anya ti amom, amang lang no sindikato nga agpaiso. Sabagay matket di. Malaksid iti dayta. Awan matan tinakitak ama di akababalin na. O, di nasaya at ay na, sapay lang ko mga rod ta pumasan iti standard mo daya Darwin. It's high time ang makinobyo ka muton, girl. Ang mga mabakutan ka abalasang, sige ka, ang mga naagkuretret. Si Kamat, kadat-daton na pailaang. Alangan mo tasong bata ko na dagos. Saan pa'y mata? Ako nanang. Kasla naragsak ka si Mang Puta, anak ko. Naragsaka ka talaga nanang. Nakita ka man hindi prospect kong asawaan. Anya? Wun nanang. Katam mo? Atong ti mataktakwatak may papanggan ko na. Talaga gayam abak ng dananang. Ada negosyo ni Papana. Adamot gayam negosyo da. Tapay ngay nga agtrab-trabaho pa ilaang iti opisina yaw. Dahil dati pakakita na simple dala nga tao nanang. Awan na pulos pamalpalapatan na baknang da. Kat, nagaram kan kwa na. Siyempre nanang, apay kapoy. Nung ayad na makauna, o di awanin. Nasa ti arapaap ko abumaknang nakaskasan o. Ay na, anak ko. Baliwang ka diti kasta nga ugalim. Saya atom kit diti kababalin mo. Tapno magustuhan na katiar-ar mong abalasang. Nanang, iti da ito'y pailang akinataar ko. Amo nga atan panag gusto kanyak da dya babae. Ngayon siyempre, ang pakipot pa'y mutaan. Sapay ko ma, tasaan amapaw day tang arapaap mo anak ko. Ngam, siguraduam nga ay ayatom day jay a babae. Asaan at ikinabak ng dalaang ti al-almanam. Sinaak ni Leia manang Emmy ngam agduma ti departamento mi. Napintas ka na singpat ni Leia iso nga awan mangipagarup abak ng dagayam. Ngam siya, gaputa interesado akan kuana, tinakwat ko ti pudno akasasaad da iti biyag. Kat nakarkaron ang nagbalinak nga interesado kan kuana, apaman anaamwak ti pudno. Aklunak manang nga adda pa naggustok ka ni Leia. Kat nakarkaron akinayat ko idinaamwa nga adda mabalinda iti biyag taday tangarod ti arapaap ko ti makaasawa iti baknang. Saan ang nagbayag manang inaklon ni Leia ti panagayat ko kat kasta unay tinagsak ko gaputa matungpalan ti maysa nga arapaap ko iti biyag. Ngamjak man amo manang tadyak pulos na baliwan ti kababalin ko.
Ti kinaawan asi kadagiti agkasapulan. Nag-traffic na kasting oras. Nagrigat-kat nga rodan ay tawan ti bukod na alugan. Sapay nagado ti pasahero ita. Palimos, Manong! Palimos! Mabalin ka di. Di ka man pasali-sali ti dalan. Sapay dito ipay sango mo ti restaurant ti pagpalpalimusam. Maasik ako, Manong! Pabispisinak kun! Apay ngamin, ayan dagiti dadakkel mo. Nataydan, Manong! Nilolak laangan ti kadkadwak. Ngam agsakit mat. Isong awan maigatang iti kanan mi. Iso asikat imbaon nang agpalimos kasta ka di. Ay, awan di maitad ko ka. Alan, Manong! Maasik ka kanyak. Uray ni Lolak. Mabispisinan. Awan maitad ko kunakmat. Apay, anya ti mapaspasamak dito eh. Ito ipayaboy-boyaan kayo manipod iti unag ti restaurant. Jak lakit ang bitang. Dahito dakin kukoy ti restaurant anak kay batugan mi. Pasensya kayo sir. Dito ipay sango ti restaurant yung tinagpestuan dahito yung agpalpalama. Mabisinak namin na apo. Uray ni Lolak. Sigurado ang mabisin matan. Apay nga agpalpalimus ka. Agsakit ngamin ni Lolak, apo. Katawan kanan mi. Iso nga imayak dito'y. Barang adamang tad iti kanan mi ka ni Lolak. Mabalin ka di. Pumanaw ka dito eh. Ang mga sindikato ka lang. Kababay ni dakin kuko iti restaurant. Iti sa bali lugar lang ti papanang. Di na saya at sumurot ka kanya di taon ng ti restaurant balahasan. Taykan kay ti kanan nyo kanilulap. Sir, ang mga namang lukluko lang dahito nga ubing. Kas makita kat sa nagululbod dahito nga ubing. Isu masapul, matulungan. Da kayo ti makamo, sir. Ngamno siya klamay sa. Diyak la kahit atulungan dagiti kakasta klase ti tao. Manang gundaway dagita. Sa magmamanoabulan ta relasyon ta. Ang mga mabalin na kumutan ay amam mo ka ni Papa. Talaga ka di akayat mo na amaam mo ni Papa? Kaya't ko amam mo. Tapno may panagmag kamuti kinapudnokan ka. Sa bagay, awan makunakan ka, Darwin. Nasingpat ka atao. Siguro, panawan matan tapno iyamamukan ka ni Papa. Agyaman at nakastalaya. Kamaudyanan na, makita kamutlangan ni Papa. Ang mga na din ako magustuhan. Sa anak kami nabak na ngakaskada kayo. Saan nga importante ka ni Papa ti kasasaan ti biyag ti taong ay ayatag? Ti importante, na singpat, na respeto, kan amu na nga isakit ti pada na atao. Leia, managtulong ngamin ni Papa nang rona kadagiti agkasapulan. Iso ares respetuan unay dagiti makamamukan kwa na. Kan amuda ama nagtulong ti pamilyami. Kasta ka di? Sapay la ko mga ruta magustuhan anak ni Papa. Sapay la ko ma, Leia. Darwin? When friend, panawan mo't siguro taplogam ang muda. Kan, kaya't mo ni Papa makita iti personal ni Darwin.
Wow! Talaga ni Darwin, tipin masay ti standards mo, friend. At last, makiasawan ti best friend ko. Asawa Dagos? Saan pa'y friend? Ngam kayat ko ama-am mo ni Papa ni Darwin. Kanain nga rin adamagan ni Papa. No kaano-kano ama pan ijibalay ni Darwin. Kat ita, mapasama ka, girl. One friend, namamok matantiin na ni Darwin. Nasingpat. Iso ang nagasat ni Darwin kaninanang na. No kasta, awan na rin ti problema pa, my friend. Okay, G! Iyam ang mumo ni Darwin kan ni Papa. Anyati ko nam anak ko. Iyam-am mo na kan ni Leia kan ni Papa na. Wananang. Kaya't ko mo tinamam-amo ti ama ni Leia. Kaya't ko makita ti balayda. Sigurado adakil ti balayda. Tabak ng darat nga rod. Talaga ka di nga ay-ayatom ni Leia? No, ti kasasaad dala ang itibiyag ti inalman mo. Ay-ayatag ni Leia, nanang. Kat bonus ko lang yung ti kasasad day ti biyag. Ngam, amok amatong palmot lang ti may sa kadagiti arapaap ko. No bilang may kalay sa ako ni Leia. Siguradom la ang anak ko. Takababain no maamuan ni Leia akinayat mo. Gaputa anak ti baknang. Saan, nanang? Taimpakita kan impariknak mati kinapatag na kanya. Ingkuyog ko pa'y ngarudan dito balay. Saan ka di? Kas napalihiw ko. Saan na importante kan kwa na ti kasasaad ta itibiyag anak ko. Amuna anak ko rapay talaang. Ngam saan anak babawi anak irelasyon kan ka. Kaya ta sa wanday ta nga ay-ayatan na ka talaga. Amok day tananang. Iso abaliwa mo dagiti saan anasaya at nga ugalim anak ko. Ikatum ti kinaambisyosom. Kang runaan ti amen. Iso ti kinaawan asim kadagiti agkasapulan. Dumanon ka dito balay mi Darwin. Talaga gayam abak ng kayo, Leia. Nagdakil ti balayo. Saan mat? Aywan gayam. Orayan talabiitan ni Papa. Napan pa iti restaurant. Tanda imbilin na kadagiti empleyado na. Ha? Adda pa'y negosyo yung restaurant, Leia? Wan, adda. Makitkitam day jayan. Taadda iti sentro. Nagadugayam tinegosyo yun. Ado ngamin tinaipundar da Papa. Nang runa, idi si bibiyag pa'y day di mama. Ni, ada nagsarda nga lugan. Ada si Mangpet. Adda lakit din ni Papa. Sigurado nga isunday ta. Nagkasla, mabainak mo tan, Leia. Amangan no, naungat ni Papa. Saan? Relax ka lang. Nasingpot ni Papa. Kayo matgaya man, iha. Wan Papa, kadwak ni Darwin, tikayan-ayat ko. Ha? Sigagayam ni Darwin. Siyak nga rod, sir. Jack, ninamnama nga, kita tayo manin. Manan? Kaya tiyo asawan? Agam-am mo kayo, Papa? Kasla nagkita kami, iha.
Isugayang tibagbaga, makaya na yan mo. Malagip ko. Nagkita kami ti Ruarte Restaurant tayo. Iti agda tinulungat nga ubing ang mabisbisin unay. Kasta ka di, Papa? Kahit kumusta ngay magtiubing at tinulungan nyo? Impatulot ko iti driver ko. Kahit puno gayam akakaasi unay iti kasasaad da iti lula na. Saan na nangalilaw lang akas iti pagarupan dagiti daduma. Talaga man nagtulong ka, Papa. Agdamanan may sa pamilya na tulungan. Oh, Darwin, apay asaan ka mo nga agsasao? Di ka kadi ang babain. Ati nasaya at iha. Agsasarita kayo pa'y dito eh. Tain nakagpalas. Kalpasan na. Paisaga namon kani andang ti dinner tayo para iti special abisitam. Ala, orayan talabiitan ni Papa Darwin. Kalpasan na, mga rabiita yung ton. Leia, malagip ko gayam. Adda gayam papanan mi itakan ni nanang. Indon maminsan laangan makidinar kada kayo? Ni, apay ngay. Mabiit laang ni Papa. Saan ang Leia? Indon maminsan laangan. Pakibagam tulangan ka ni Papa nagawid akon. Ha? O sige, sikati makaang mo, Darwin. Day, adda ka mo't anak ko. Kung ako numapan kay ti balay daleya, tapno maamamong ti amana. Naggapo ako dyan, nanang. Ngam nagawid akmat lang nga dagos. Gapoy tinalaos abayin ko. Ha? Day, apay anak ko. Anya tinapasamak. Nanang, malagip yung kadi dyan inistoryak kada kayo idi. May papaniti may isang ubing nga agpalpalama. Katada ng tulong kankuha ng agtagi ko iti restaurant. Wan, anak ko. Malagip ko. Di mo't nakaungetak pa'y kan ka. Apay adi mo man laki na asyadyak ka sa pulan nga ubing. Nanang, takin ko ko iti restaurant anang tulong iti ubing. Isugayam day jay, ti ama ni Leia. Anya, Kurt, anya nga iti ko na idinakita na ka anak ko. Day tangarot ti pagbayin ako unay nanang. Kasla awan na pasamak. Basta imbaga na nagkita kami kanon iti sango ti restaurant da. Kat di nakamat na kanileya ti maipapan iti ubing nga agpalpalama. Daytan, di kanayon ko nga ibagakan ka anak ko. Saan ka anasabrak ka dagiti ang kasapulan? Ngam di ka pulos dim nga ganyak. Anya nga ita. Di kad amun ti ama ni Leia no anya ti pudno a kinataom. Huwag nga rod nanang. Kat masigurado at akamatan na kanileya tinapasamak. Iso nga awanan ti rupak nga isarang ko kanileya. Kastamot na ni taamanan. Kurt, kasano nga rod itan anak ko? Diyan mo nanang. Diyan mo ti rumbang nga ramitak. Basta may salang di masigurado kita. Mabain akong nagpakita pa'y kadaleya kan iti amana.
Mababain man, ngamday tatipod no napasamak man ng Emmy. Ti ugalik matlaang tinangisagmak kanya. No dimngagak ko maidikan ni Nanang, saan ko maakas jay tinapasamak. Sungani ngamin ti ugali mi kan ni Leia. Iso anabak nang, isupay tinasaya at iti sabali at tao. Amok anadismaya kanyak ni Leia, gapu iti kalaat apanagsanod ko iti daydi akan ito. Idinto tasyak ti kanayon amang dagdag kankwana, ayam amunak iti amana, manang. Tauray adapay laang relasyon mi idi, nariknakon nga adda nagbaliwan ni Leia. Natamnayan ti panakilangan na kanya, agingga iti nakiwin na swasan kanya. Jakon impilit ti bagikan kuana, taagdadata mo't ti kinapudno, asyak ti nakaigapuan ti panagbaliw ti riknana. Basol ko matlaang ti amin no apay anapukaw ko ti babae nga ay ayatag. Napukaw ko pa'y tinapintas ko maagasat asumangbay kanyak. Kat kamronaan ti amin, napukaw ti kakaiso na agundaway adimtang kanyak, apakagunudak ko ma iti arapaap ko. Nag-resign mata ni Leia iti opisina apagtrab-trabahuan mi, kat nadamag ko nga iso kanon ti mangimatmaton kadagiti dadduma a negosyo da. Tagisayangak man nga maawanan ti mabalin ko manang. Tati kakaiso na asapsapulan ni Leia iti may sa alalaki, kat di na nasarakan kanyak, gapo iti naalas nga ugalik. Nagbalin nga adal da ito'y kanyak manang. Iso nga ita, saan apanang bagkat iti bukod ko atugaw, makunak ang nagbalbaliw akon. Kat sapay ko ma, tamasarakak tumatlaang ti babae at talaga apara kanyak. Daytoy tipadas ko manang, to'y pagayam mo, Darwin. Darwin, pagayam ko, nasaya at mat ta naka-Ameriskan, aging gaasaan pa'y analadaw ti amin. Ngamkaskan ka, tagisayangat mat tinagbalin agasat yo ka ni Leia. Ngam saan amay may sa ti aldaw, nang runakat ko naman anagbalbaliw kan. Amok adumtang tumatla ang ti kagasat mo kadagiti masungad nga aldaw. Kat sapay ko ma, ta saan mo nga ulitan ti inaramid mo iti kalabas, no dumtang tuman day taakan ito. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, isu